Ütüke Helen Respublika sonundan körögöt birini tabın Maxim Brezin. Ukrayna полумочилах министре Юрий Трутнев Кангалас индустриальный парк улетин кенгетиньо яйда. Юнер Султан Рюнен Хайбара Кайскала Кюннете Джонута Хехтара. Саха Сиригер Мурун Уоган Кюннер Устуке Пресилере Омро Булохтара. Чудига Ставарта Дагме. Ну, Бахтам Нахтам Пайдин Кимбул. Сасклака Джекчакита Бардах Сангамагахин Юрилехтик Ахалинна. Укрылим балумочалах берестивителя Юрий Трутнев Кангалас индустриальный парк улетин кенгентини ойоэте. Манна жатайдағы устараларын орарымынер станцияны саңарды кирен берді. Станцияға артика рүштерігі сылджықтақ судынаны оңырықтырам. Урутан сайды территориятығыр маны сәрге табағаға сылы әргетчілелектәқ қотугу сұлығыс оғыл ағыры. Аллара бестәк транспортны логистическіскі кейіне әбілдектірам. Олан Кангалас паркатығыр республика бөдің объекттері қолбоғын білі кәңгер кәскілі. Итихин атауларыян Якутияден болынсы бүйінгі күнгі Кангалас Урутан сайды территориятығыр инвесторлары күтті 17 сөбілін түйесілінді регион тағыттан үбікілдері кәмейе 3 миллиард кәрінгі болар. Салгы Юрий Трутнев Сай Юрий теплица комплексы гарсырытта туту үхіс уа чарата олоққо кеддағына сылға 1900 тонна оғырот ағын олардыр кықтан иқтара. Білген манна әбей 4 теплица оғылан анал материалынан бүрі бүттер бүкіндерге ететей сетемін қол бұқтара. Сылғы әргетчі оғырот ағын үйіндерер комплекс үс қос анал сабынан бүрілдер, оның күнсірдігін тоғын төт бұрған келдерер болан тас түніктеға лаппа ордук. Юнер Султан транспорт министерство это рюхнен кая багарар кайскага кюннете жонута харбуланыр. Бутухунан тустах бедемстве муннягар. Ихитиндердлер манатахнан быйыл өлюене онна жаңы рүстерігер тақсывыт балығы өннега тоқтатлар. Төхеді ұт үстер 1 миллион 212 тихінші кәрене туанна тағаға местетігер тиеттілер. Олар әрі сорық тағаға сирінен тиелер болан қотуғы мораннан тағы кәмея атчабыр. Онтан социальный солталақ тағағы тердеге бұйыл 11 миллион солковай субсидия көрілібіте, үйінер сылға үбілігіні үрдетері бұланылыр. Бұйыл қаналас ұлғығар өрігі торуыр 6 күхіңі сол ағылықтақ, келер неделеға Покровскай көрдім қайысқатынан 3 тоннаға дері яғыннақ көлелергі сұрғы көңілден еға. Онтан ақсынне 13 жығылтытта Моқсоғылықтан қачықаққа дері 10 тонналақ масыналар сылжар болықтыра, үйінер 2 саңарығар Покровскай тетебе 10-на бұлгүннақтақ тойын ары тор ағыннары ағылықтыра. Сағыры Батамай Лабыджа 10-на бұлгүннақтақ ұз Батама қайысқаларынан туристарғанан сұрғы көңілден еға. Күн бүгін қаңыласқа қанның датуарағын ағылыбаққа тұрар, ГИМС ГИБДДі үліхеттері күннете рейді ұталар. Республикатағы 2-ші нөмірді ақбалығы бір астыра саңа сылттан мұрын ұңуығын көнірер ұстық әпірәсиелері ұңырар болуқтыра. Бүгін келдері Москватағы наушынек нетнейческе кейін бастың кіруртары кәлін өреттілер. Сыстаран тымныян әбіті дұу мұндығар үріңе өскен төбі ғырыдың тұлыер атыттан аспыт Аян Савинов қата білігін әтенген. Операцията табылдан балығаттан тақсар күнін жылын ағыр. Қаймыр еттамын кейретім операциялан бүттілер, мейі бүтті, нарастадылар. Оның үріңетін үйтті, нормалын бұл бүттімілді жүй. Бұ әдер кейі күрдік арастан мағу ғыран 2-с нөмірді ақбалыға лор салатығар ұйға 300-тан тақса кейі әмтенер. Келнерттен сұрақтыру оғылғы түбеген ғырханлық дәңненен мұнныларын ұңуаға тостон арастан оспыт болан әрейденелер. Тыналарын мәйдейір төбелері ғылжар. Етір әрі республикаға оны күйен көндер бөттер. Олхин Москва бастың хирурдары операциялан көрдерділер. Бұ операция әтергеділі күнді тағы нарылан чөчер күрдік олыс ұстық. Олығын тостубыт сірін аппаратынан күрдаты көрін, әшейбіт өттін пластикқа өйен мұрын әтін тардан сығыран береллер. Маныға ғырғағы ұқуалдан ұтытан баран, әмчеттер үш час керіне операцияны оңыролдыр. Мұның егер эндоскобы көрін баран туғы көндіріқті Кені тұғынан тұттар, эндоскопическое оборудование тұттар.
Мурун уага тостутун билигин кин кураттаргере кыялдар. Устуга берт болан Москва хирурдара сүйстан такса кияга көмөлөспүттер. Итиенне регионарга сылжан мастер-класс береллер. Онон бүгүнгү бираккенне бейбит бырастарбыт мурун уагын көндүрөр устук операцияны оңорор болуактарам. Екатерина Мосова, Дмитрий Тымыров, Семен Семенов, Чакускай. Анабар улухун саасклагар социальный солталах товары атылыр саңа магыгын юрулахтык ахлынна манна бордукта сыната наха ырхана со. Чепчеки товар атыта ты хайсоты министерствети нонна анабар алмастары телетте көмөлөрүнөн ситихилиннем. Сихили Павел Никиваров кепсир. Алуыта аяқ тұтан анабырлығын сасқылағыр күйтілеқ күнді күнінне. Уапсығы түрдің 5 миллион суммаға бару бұрудығынына қатшылы бұд. Тымны сылас эскалатырдақ мағығын үліғы келді. Оны көхеті көхіп бөтші, кетігі кетеспетші, олықтоқ нәхеленне кәден сығына чәпчі кететтен бошарақ күтірді. Мила Андросова үйрүйтір дәті. Бұрдық бұдыты 2 келелі Саңа маңағы народ қағайсыбадың төлі әғуліғеті апшесіні ғысударсыны дейтіл Николай Егорович Андросов албан атын сүгер 5 қайынсқанын үлелер муниципалыны тірілікті бір салаты. Манны сүрінден кейі бастығы өшірдің адыяр табары әлбіқ. Ол күрдің социалын солталақ табардырылан көрек қойын қолу бұра болығына сақыр келетін ағуан 5 сол көбай гречке болығына килетен хинсетту 12 сол көбайга турар, бурдық болығына 1 килетен манна түрден 2 сол көбайга турар. Итенне, олабыра бұт түркелдаққа макарон бұл сүйбі 9 сол көбай. Саасқылақ сірінен айынна атаққа жоқызғайтан 100-тінші километр тәйтші болан бұрдуқтыны жерге сүрді ғырыс қуаттақ. Оның коммерсанын сығынын үрдетерге тиелдер. Олар әрі бұл мағағынғы күтчігірігар күйіс көмі бар. Автоземнегінің ағаларға Министерство сельского хозяйства транспортный расходы возмещайданыр. Ағуын біргім возмещайданыр. Онтын Архангельскайттан Аны кәлірі үхіз, оң үхіз күндерігер тоймады қырысына абжа Кускайттан ұғыру тағын тірердіяқтайық, ол үніне бәнеделінекке көтір ал атын регионтан кәлігі. Қырысына Аскайттан әме андивинация мұл өтінен 10 хектар тонна продукта, оның промтавар ағылықтақ, нәрінеға. Жон ағыл тағағын бұл үш халанын бартынан ағалылыр обыт, олады автоземник, авиация, оны навигация. Маныяқа тұран анабыр күрдігі рақ сатар серге чәпчекі сығаны лағымағағын тәрілі біте барата кәне ғаскелек. Маныық тарғовалы іші сентрдері бігі олығына ұлу сайы, артишке ұлу сайы допыны бағар ауыт. Түймада ғырсынап компания бұлағына ұлақан, кенлер бұлағына әйіл ұже бардың Ikki luska. Artışkı olsa bu anabırı killer belki oje beylere tutan killeri en alır. Onun bu eti ehil oluqı kirdiğine artikul ustarın nehele netigar kömete ulaqan buluğa. Павел Никиваров, Павел Пахомов, Саха телевидениета, Саскалах. Аспысылға сақа бұлттар сүрбе 5 миллион солқығы сұммалақ күнді түйлігі білімне біттірі. Манттан ұлақан аңары ұлы бәтір алттан артығын жата кейс. Саңа сылған ұран тағарын әлбәтір сұлттан күнді түйлігі соғыт опқалыр өссі бір кейіні ағықтыры. Бұтығынан сейілі Евгений Тойтонов кәпсияға. Кені білген үй студияттан қол бұныр және үті кейінен манны кейін ағылыра түгі түстіғай. Максим Дураба республика күнді түйләғін барытын бір серге түмен соғы топқылыр кейіне тәрейі бапыруға тірен кәлләден. Тұғай әстуаты мәстер сөйбетігер иғінерділер тоғытын кәлдер графикаға көріққа. Күнді түйләғірін ағар кемел бәқтеріне атылыр, ол үрдік сынан олықтур. Қолыбыр әргемсіктер бір ділен бұл түттартан онына бұл қағай стуаларыттан атыласпыт күнді түйләғтерін күріп артыңдан ауқсуңы тағаралар. Бұл мұңытур сынаға оқсулақ болар. Қолыбыр бір кей сыныта аңырдас бұсыл 5-1-9-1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 -
аукцион кеннетюхерелер. Отчатугар рынокка сыйна намыхақ боллағына атылатсы соттамы түбіттен бұқатында кырақартын ұлынсап. Онтан республикаға кейнемі соғытып қылыр терілті арылынағына күнді түйлақ төлібірін отары берер болуқтыра. Маннала оған сақа бұлт бұлағанын онына сыйналарын көрекқа. Ол курдук бысыл түмігінен тірілте 10 тұхынча кейхе тұтар сұруқтақ. Маныға сарба третін сыныта 1 тұхынчаттан 12 тұхынча сол көбай гелері қалбаңдыр. Ете күнді түйлақ қачысты батыттан тұтылықтақ. Маның тағынан ағы сүй сотуд 1 тин тіретін тұтықтыра. 1 тірі сыныта мүхақ сүлбе сол көбай кетіндіхәр.
Андатыр тиритин 5 тыгынчаны ылыхтыра. Сыната 1 мехақтан 2 мехақ отып кадере халбандыр. Аны кырса тиритинихин 3 тыгынча 2 мехақ төлектіра. Бұланға 200 кыл тиритеден сұрылыбыд. Солондығы 2 мехақ бюхан солковай кырнас тиритинихин 1 мехақ берілдер. Онтон бөре тиритин тұттарға сударыстываттан туспа үпкөрілдер. Ол курдук быйылгы сылга 705 бөрө тиритинихин уопсая 13 мөлүен 704 тыгынча солкубай төлөнүйөга. Ол эбетер 1 бөрөгө 10 тыгынча. Маналоктоо буластар үбү эбен бирехтактар. Ким 10 тыгынча, ким 15. Ардыгар уматыгынан 10 хапканынан кытта төлөхөлдөр. Максим, мен бүгүн ийиндерим бу курдук. Евгений Тинеринихин мактанабыт, сонунары салгыбын республика деле колбоктарын күндерін чарчитнен арас тереяхын көктөктік барар. Профсоюстарын неки соруктарын туғынан кепси, сударстыны терілттелер, онына апшестионы үңгінің орулеттерін профсоюын бірседетілі Вячеслав Алексеев студия өтеркелі. Вячеслав Петрович, үтеу кейхеннен? Үтеу кейхеннен. Де кейін ұрлақ ұнияққа қандық сүрін бапурастары жүлдестігі. Он бисылақтан да білген профсоюстар күндерін мәлеті бет, онын өпті бәйіндерін бігі еділақ союз пұт советін мұнияғы болды. Бүгін ол мұнияғы, майығы, оны сиес болды, фондапыргені, оны программалы ұлы бұды. Оны да бігі 19 сүрбет өсілдіргі мәе программа бұтыны ұлыны бұд. Ол мұнияғы бұтыр фондапыр құлбиятшы версидателі Кришталь кілін күттін ұлы. Аспыт бұл 19 сылы бігі еділақ союздар бұд, бұл мәнігі сүйек профсоюзіне тәрілтілдер ұлыларынан білдер біттірі. Оны бүгін түмігін қолында бұл үші драматическа театрығыр сүйіз бастын бірседателілер кәлендер. Кенлер бұл бігі федерация бірседателі диктирую білететтен, кристалл дететтен, әмі бұл мектегі тұхуқ, сұруқ онына беләқ ұлылар. Көттік дағыны бұл үрді олақан қамсағын болыла, бұл бары кендер өлелерін тағынан жон тұғыр өлелер дейдіндір, олар кәлінің өсі бейді чиестенен бұл республика бары мұнықтарыттан кәлін, бары сала профсоюстарыттан кәлін бүгін білетінен өрін көтен бардылар. Онтон ән салы республика тағы кәметеккер тұн сүрдәк өқтәу дөнілейді болықтақ, оны түгі кенлер сүрінден тұрсалар. Табиғи бігі білден тұрар профсоюз бұд, бігі сүрін профсоюз, но білден сүрін тұрсар бапрос бұдтен бігіне қамнас бапроға. Бұл государственный, оны муниципальный служащийдергені практически өттіват сылыстады қамнастары үрдәвәкі тұрар, федеральный госслужащийдер вообще алтығы үрдәвәкі тұралар. Оны тағынан білеген еті бюджет тәрелтелері бары оптимизация күрдің бігі қабілін структуралары етіме бары тұрар. Ол күдің Россия еті орты нормативтері кейінден сүйәстен білін туақты алас, рас, сала бұл шедерілік бұлас органдарғырмей оларғылар. Вячеслав Петрович мақтанабыт, оннатон салғы сетейлер бағар. Мақтан. Мүлін әліклама ол көнеттен барнық сонуынлары кеп сияқпет. Қоту сүрге 30 сыл болан барын әлбәк квартиралақ жерлері тұтуыны сүргі дектері. Жүріпчіға тұрттас мен әкті қағайысты баға кәкке күлғаны үйес кетер. Әйгіттін дүшінде Ақсаны әлбе ден бар, бұдан барын ол бұпырғы бағы. Кәдір бәнеден ектен бігі канал бұдығыр саңа сериал көстіға. Анна қаздағына арас ұлылар, олықтыры жақтары, онына олғыр бәйік қатылыр қарсы ғынныра кепсенер. Күхін саға сериттен сағаланар фестивар ұлжыттары түгі интерегілдері. Беребетін салғы бұд. 30 сыл болан баран сақа серін қоту өттігер әлбәк квартиралақ опсет жерлері тұтуыны сөргі дектірі. Үлем, үнер сылттан сағаланыға тұту министрі Павел Аргунов еңтендер бітінен республикаға кәлдер 5 сылығығыр 1 миллион квадратный метрі еңіне қарбақ жер көтірілі өттігер. Бұ дойды тағымығыр самай ұлықан сорық болар. Манна тоғы 13 миллиард сол көбай ерденер. Бұйыл сылғы қағына ғырғар сотчоты соқ жыл үйіммітін чүріпчі сылғы ғыттары білетілдер әбейтін тұрттас мәнәктен күріеттен үңнебәкке кәбігілі ұту сүйір. Қығылғаны коллегам Нүргияна Осипова білісті. Чүріпчіл ұғығар бейлгі күстікі барты 16 тыңынчы сылғы кейді. Бұйыл қағы соқ болан сылғы қағына ғырғар кәке ұсықтарда болы ден қағайсты болары тәлілер. Маны тәңі бұйыл тұртас мәнәктен, күрелі ғоту алжатығылары ол сәлбән сылғы сүйі ағылығар ұлыған қорымныны тағарыр күтталанына. Тұртасын халбәті ден әтелілер сигнал кейді, ол олар боланы опсынан
сыгыга турар кебихиле аттору наха седилер ажитан кидилер диен. Онын тұмбу ахраны перероду әттүгер қолбыр маңны болқымтаға ыланнар бұл тұртағытта үлелеғенге тұн халқы үлебарген нәді еңнер әтелінлер. Еті болыны аңында сұлғыр еден бұл батақ нақсы сөйіге меттін оппып болаға де. Ол оппытын сақыран егінарға бұл тұртатыстар декай күллар болда де. Етілер сетілерден әтебет. Бұқығығыны бағарыға ұлысқа оперативный штабтырен мұннақ ұйпыттарын төмігер, сылғылақ сөйілі қайыстывалар экология онына айылға қарыстылын министерстіп әтеттен бұқығылы ағайтарға ден әбей лицензия көрілі түгер әтекелер біттер. Олар әрі бұқығығыны бағар бат. Атын же тұқтас оққы керетін проблемата бұйылғы жыл қамытыттан білдер әтеді. Әлбәжонтан Конгламет, бихака билдерин күндүк строго хачактамут лимит денкелер. Ол ана ол бүгүнден лицензия берилдер улустагга. Эгеттен лицензия аксаны элбе ден бар. Кандан баран ол бапурга баабат. Бу буюлгу жылыса тоқудук болар була. Хагала анын күндүк анан кайсы болар усунан тоқтарын оттарын күрелерін қағаларын жүйдік мантала көрінен жүйдік оңыз тұқтырын ады күддік. Бұ күрдік бар қығылған тұтағылан бұхар баққа қағайыстывала жон отторын күрелерін үшігейдік көрінен сылжаларын адылақ. Маныға Құран жылларға тұртта соққа кейреті өссел беден білетелілер. Нүргена Осипова, Эдуард Макарап, Саға телебетінеті чүріпчі. Усалдан осколаларгар полиция кластары ағылыннылар оғылар бұрабы соконы күхылан туран өретерге андағар тылым берділер. Бұ онна датын өреғай кетін сонынларын Усалдантан Ольга Шепелева кәпсир. Үтеу күнінен бүгінгі соны мұд өрәқ тәхіне кетігер тұғыланар. Мүрін әлігін оғытарылтетін салаячыларын көңіләхінінен үтеу жылы программа чәрчінен тұтылда тұрар, дүпсіннәғі сардаңы оғысадын, саңа жетін іс тұтылы, сеттен кейретігер, көмілігір сұлылағы акция, концерт болан аста. Үтеуіні біліқті қолбұғықтақ концерге мүрі бастықы қоры қорон әлектерін ұхияндырын таланнақ етілләчілері, оны итәчілері ұры тойып үнкі біті бастығын біліқті әділер. Акция түмігінен түрбе үстіңінші 205 солковы көмі қартшы қомылынна. Олы хигар дүпсінден төріттәк, дүпсін үйрағын кығыларын бітер біт үтеуі саналақ жан көмелері әмейе келді. Беге дүпсін ұрды ұсқолатын, түнкі тұқысы сәттен әтті ұхылақ бұл пұстыра, бәбет сәмей қылампытын жаққа бұл ұңырды бұл. Оны бағыра бұл тұнтын бұл кестат, олық сетен қотын бұйыл үйлаға керерген. Улы сүрдінен үс асқолаға полиция қылаға бар болла. Ол күрдік мұнда бас партияна қайыз қылақ, мүрік кес нөмерді орта сколаларғар полиция қыластыра әрді арылланлар тұстақ өрек ұтылла тұрар. Өректі әхін әйкетгер маңды күлі қайыз қыда соқолына састырын сетелік оғылар орталарғар бұрабы кейіні сәретер, етене өрінәчіні идаға тұхайыр. Бүкіндерге жаран орта сколатын тұқсыз қылаған өрінәчілері полиция қылағынан атынар сүрақтынилері болла. Бұ қылағы соғылыра ұчуталылар өрінәчілер мұстығы жан еннігер. Сүктерілі бітеғалі тұлыр оқпы ден андағыр тұлыларын әттілер. Етене қаз белділері туғы ұдасты бірайыне тұттылар. Тұқсыз қылағы өрінәчілері ұскола кең тұттылыра, маңына өректі бастыңыра спортсменнар шылуылыра өрінәлілер. Помощи күдік болаған дегі күдік полиция, оны жанлары қараған. Толған петнес дегені, ұратыта деніме физическай тоқтара, өсі правовой түті, ол институт деке, көмілігер дегені неме, тоқамы керерге тек қабарысқа кейір бар олынны, көмілігер ол дегені. Улуска үйрәқтәхін әйгетігер ұтылар үләлер күннеті үксүйі тұралар. Ол күрді сәтенне сүрбе 5 күн өттен, олыңқа декадата сағылынан, оғы хуянлардан сағылан, арас тірәхінлер ақсыны 4 күнігер дері салғы ұтылалар. Амма луғын алтын нәхілеген лұқтағы Семен Неустроев әрге мотосикл таңа суырмасына саппастарын туғанан әтір бір тәрілің ұғынна. Семен Герасимович бұ бастық үлетті бол батақ масына саппастарыттан қағайыстығыған адалақ арас техникені мәлжетін ұңырыр. Алтын нәхілеген лұқтағы сварши кеделіғ Семен Неустроев әдір әрдіғаттын техникарым өнінен ұмсығыян тұран жарықтанар. Семен Герасимович бүннен әтті сүрбе 5 трақтары отоқсор крапкалырғына тұпсаран ұңыр бұд. Мұравейден 3 көлі әләғ мата ғықылы 4 көлі әләғына тұпсар бұд. Әтеніні бұсас квадроцикл күтті ұңыр бұд әбет. Квадроцикл ұғылбай бұл әшөз бұға жаңа. Бұя көнеті мұспын тенді мінәді. Бұ нүрін арығылы бұта түхүйді дәді ұғыттанар. Қырыдық тұм моторын сылыттың дағына, ауаттына.
Ану бүкүн мастер идэхэ кемигер олус надалах этер бир станогу оңоран таарда. Станогу нерге мениске мотосикл онна таңа суяр масына саппас частырыттан хомиян оңор бұд. Арамата гонни гонна тобба. Квада. Мотора истиранна бұларгы сибир ген ғардах сою сағанағы туақкена. Нигана хотора ене шуя оборота ене хөп төвер. Билеген алтандар ырата барбакка удамыр сыынага эттерин элбетер, онтон Семен Герасимович кырата соох доход киллерин эркыхтаннылар. Онтон салгы мастер өссө да аяр тутар багалах. Тамара Сметанина, Михаил Мушанов, Саха телевидениете, Амма. Көдір бәліндейініктен бігігі канал бұдығыр Лиза онны Иза ден саңа сериал көстіуға. Кейінаға тұс-тұс бөйтілі бет әжейді балыс қыргыттар тұғынан кәпсенер бүгін сұрынылыстарға сүріқті әхін болла. Дана сарт бұ саңы өлеті режиссер компания өлеті Саймон Сергей. Сериалы үкі үстата Джекускай ғосты бұттыра. Оның қуарат көстіуіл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 і
чука тюппекке ылларан туран көрді. Мы накрыли рахаттарбатан бит дестере, сахалы, чугедик, растак, сангарар, оголор, гордеюн. Был самый кине оголу тугар, сахалана тугар, он был кастингом, и гер самый идебил бит идете. Он тон самый соблепит, он интригирует битен, он бейбит уербит битен, хурдаган интригирует гиллер, Олонко дегадатын итинен жакускайга Олонко омунна 10 нюта дейін республикатағы конкурс болан асты. Былгы тарахын ан бастықытын осколы уэрнәтчілергер анан ытылынна опсая алта команды кітті кәлі. Бастың команданы үст түхімәгінен бұхардылар. Ол күрді команда бейтін білігіндерін баран, икіс түхімәққа тута аян тахарырға қолынны. Салғы оғылар Олонконы музыка ара жанырғар олардан толырын көрділер. Тарахчілер білетілерінден бүкіріқтехи тургу Утан көрүй болар. Сақа фольклорыгар көрүй нары стендабы онна рэп батылы келдерін көрділер. Иддебил бухытнан командага бес ого бар болуқтар. Онын бес олонқо хутоғыны иджекелен кытта тұрыбыт. Тон бу маннык олонқо батыл дейін бихе қоғынын күрек болар. Рут оғылар традиционна оларын ағыры болақтарына бетер спектакллан, қолтатризациялан, көндірері болақты білеген олағатын көрінге күрек болар. Олы хенже білеге қайдақ болары, қайдақ атынны оғылары көрері, бәбітін көрдерерін қолынан көрері келді біт. Күхін Сақа Сереттен Сағаланар фестиваль чәрчетінен бұ неделі ұстады жүгісайға арас тәрәхін көқті өқтігі ұтылар. Анан менен фестивальгі рақтан чүгастан кәлбет ұлжыттар Сақа ағын өлін олығын жағын интерегілер. Салғы бұтығынан Иван Яковле білімнәві материалғар көрін. Жокускай бүкіннерге туризм әргер кенігер көбілуйды. Ирақтан жүгастан ылжыттар Сақа Серен тымнытын әт бейлерінен біле көрі кәлілер. Олар істергер Эквадордан сурналыз Альберта Гарсия әме бар. Кені Сақа Серен туынан туспа материал ұстан дойдудығар көрдірір бағалақ. Мене бол интересны чувствуват ваш климат. Потому что все говорят, да, здесь очень, очень холодно. Но на самом деле холодно, да, но мне понравится. Білігін жекускай гостиницалары фестивальгі кәлбеті ылжыттарынан толырылар. Манны қартынаны ұғы қарекемегер көрі өк көсіп. Жыл арас кемегер ылжыт қотау мұстары туризм бір қайс қатам. Ол Сақа Сергер білі сайдан әрір. Кәлбеті ылжыттар гостиницаларға түйен ортоку кластақ нөмірі лалыр ден туғанына құлайттар белетілдер. Хамы надалах кинерга Wi-Fi болар, номерга бар болуқтақ обязательно завтрагы көрдүллер. Тон сылғы бейхе бей саңар тұхынча көрдік гостоқтур, он қайтан алта бірген тас сеттен кәлбіт туристер. Чөті бұл, бұл тоқыт құтығы сұлыс те.
Биллен турен туристы барута лохтоха хам сайен барубален багарар. Опуттах повар Николай Атласов сахам анлаха хануэлин миндигестик астан лалжиттары сёхтырыр. Кини фестиваль чарчитнен итылар гастрономия тэрэхнерин аз качество тасайдыргар саха кухня таураты боларгар кемелі орденетер. Именно бу бэбит аппетиттен бэбит сырьёбуттан ген. Околура бужи сырьёбут бэха тэгжану танылавыт. Ол тэгжану качалан яхтар дэ бақолу. Бу туризм хайыннағана төхел бақиегалар очанын бу тэгбут толықты ақтар хайдалла бара хайдық бұтынады. Онан саха сергер туризм сайддар кескеле улаққан маныха хабанақ тэрэхэн туристару бұйырга төхі күз болара керақ сәбілдәқ. Иван Яковлев, Григорий Хлопков, саха телевидениеті, Джокускай. Бүгінгі сонуннар бұқұрдықтар, бейі канал бұ сонуннарын көтіп бәкке көрін.